Mapena. Lungile mapena. Nakulungi wakho mapena vana akhulume emhathweni. Hayi mbo. Amara mina nginelaki yo. Iya nguye. Akwande gogo. Marazi kumnandi nikhuluma nabantu banikharulule lana. Iye. Banikharulule umcondo. Iye. Ngisifuna umcondo wophekile. Lukane. Iya. Thokoza thina gogo. Hayi ngeke ngene emhlathweni nganamoya. Ya. Iye ulungile. Sambasani. Ya nguye lo. Siyathokoza. Ngibandalo ngibani. Ukuthi ngimncane khulu yazi. Hayi manje ithona kude phela. Ngingilungile Mapena. Abana khulume kwekwezini. Iye. Mara nina Akasimnandi umuntu lo ukugela ngaphakathi. hawa mina ngihlale ngifundile mabhena ekwekwezini mara abara mntazi bakhulu. Ya nguye lo vele anginasi.